Ce n'est pas avec ce genre de frappe que tu m'inquiéteras. Mets-y plus de passion, mets-y toute ton âme. Pousse-toi, gros paquet. Quoi? T'as osé me traiter de gros paquet? Entends ma rage. Blizzard éternel! Sa puissance de frappe a augmenté. Trou de verre! Non, encore raté. Tu dois rugir avec plus de rage, ainsi mon esprit combatif s'enflammera comme les étoiles. Il se moque de moi. Fais pas ça, Aiden. Blizzard éternel! Incroyable! La puissance de la super technique de Frost a encore augmenté. Trou de verre! Très bien, très bien. Mais frappe encore plus fort, tire avec plus de rage. Le Blizzard éternel serait-il vain face aux super techniques de Dvalin? Non! Hé, mais tu te prends pour qui? On allait faire notre tir d'amour. Sean, c'est absurde. Écartez-vous! Très bien. Je vais t'envoyer dans les airs avec mon blizzard. Ne te précipite pas, Aiden. Applique-toi. Ne mêle pas de ça, ne me bassine pas avec... C'est broutilles. Trou de verre. Elle y va. Allez. Elle est rentrée. C'est le but de l'égalisation. Le Blizzard éternel est finalement venu à bout du trou de verre. Shaun Frost perfore la défense adverse. C'est ma dernière chance. Entends ma rage. Blizzard éternel. Allez, viens, je t'attends. Je vais te répondre comme il se doit. Perceuse. J'ai jamais vu un truc pareil. Mais qu'est-ce que c'était? Ça a stoppé un Blizzard éternel au maximum de sa puissance.